ndikunena kuti zomangolowa pa ofesi pamene pa khomo la ofesi limenelo osagogoda ayi muzigogoda kaye zimene ndanena. Even ku toilet munthu ukapita umagogoda kaye kenako umalowa mu toilet isu umangolowa ndekenako mu ofesi uzingolowa ngati mu grocery muno. Even mu grocery umagogoda. Mesa you claim kuti you're educated. Be civilized, be educated, please. Ayi mwina ndizakhale kaye pansi. Mukundiyankhula kuti chani inu ya trick pamaso pa apana anu akaziwa. Ndimanena kuti zomangolowa pa khomo la ofesi limenelo osagogoda zimenezo ayase eti Cecilia chimene chisakumveka ndi chani. Kodi wadya chani? Poyamba ukundiuza kuti ndizigogoda ndikamalowa mu ofesi mwanga momwe. Kachiwiri ukunditana iwe ukunditana ise. Kachitatu wayitana akazanga kuti Cecilia wadziwa bwanji kuti ndi Cecilia. Ine ndimaona ngati bwezo kumafusa fuso limodzi kenako ndikuyankhe. Kufusa fuso lina ndikuyankhe. Koma anyway ndiyankha mafuso onse atatu. Pafusedwa mafuso atatu. Wati chifukwa chani ndikunena kuti ukamalowa uzigogoda. Okay, ukamalowa uzigogoda fwa zinthu zasintha. 2 mukunena kuti sindikulemekezani ndikunena kuti iwe what is it kuti ndikulemekezeni? Kukhala ndidazi lusikukula nkhani ndikukula ndi nthumba ndene nthumba mwanga mucheke muchione ngati mayi izizi nzachisisi mwina mukakambirana ndi madamu mukakambirana ndi Cecilia madzulo akachokera kulojo kumene tikakambirane. Kodi bebe mumakambirana ziyani ntachoka muja zikukhala bwanji muno? Musafuse awa mukambirana ndi ine izo zonse mukakambirana ndi madzulo zilibe ntchito. Musaonjeze mafuso ndiyankhe kaye ndiyankhe fuso lomaliza. Mukunena kuti ndadziwa bwanji kuti ndi Cecilia izo zonse akakuwuzani tikakumaliza kukumana kulojiko komati ndaona kuti IQ yanu ndiyopoyira nchifukwa chake simukugwira ntchito bwinobwino kuchipinda nchifukwa chake sakukhala ndi pathupi. Anyway thandizana zimenezo koma I think from next week zinthu zisintha. Even Bible inanena michira izasanduka mitu. Ine nali njira pakhomo pa company pano wiki yamawa yomwe from Monday ndine mutu nde mutu wake ukhala omwana oti ndichita kuuluka rocks ndi ukunga rocks ndiye pakhala mwana opsya. Atrick mwandikhumudwitsa. Taonena Atrick ineyo panyamata onse amene timafuna kuayesa pa kampani pano ine ndimadalira iwe unali ngati nyambalo yomaliza kuti uvuta kukuyesa. Ndipo mmene manenera muja bambo akunkuduku ndimangoona ngati mwina ano Trick mukumantamayo alimba koma within 10 minutes sinathe 5 minutes wagwa kale m'mayesero. Atrick kungomva za 12 million mwanditembenukira kale. Ndikupita ku India ndimafuna ndisiyire munthu kampani ino yaziyendetsa ku Malawi kuno. So ine ndimaona kuti tikuyeseni kaye tione mawangano ndione loyalty yanu zoona Trick zoona. Koma no musadandaule ntchito idakalipo koma kungoti tangodziwa mawanga anu tiziyang'anana mosiyana. Ndebola solibuda ujaro analimba ngakhale wakutukwana nizankabudula be. Why Madam Cecilia mwandipangiranji zimenezi ndi mavuto mmene alili mukundiyesera jefeni papemphero la Ambuye timampempha Mulungu kuti asati yese inuyo. Nangati nakapanga bwanji timangoyeneka kutero ka inali ngati interview. Basi tipatseniso nicheke akupatsani madamu. Enough is enough. Inetu sindingakupaseni cheke no anthu opepere no anthu opusa ndikaje 6 million basi ndasiye ntchito sindingakupaseni tu cheke. Iwe yang'ana chekecho ngati pali chidindo penepo chabausa kalero endi mujamwe ndimanena kuti ntchito idakalipo koma zinthu zasintha ndiye pano ntchito yatha. Bili mankhwe iwe mwana oyipa otengeka iwe.